Dobry dzień. Zesum da mi uleżność przedstawić wam aplikację, jaką jest Kahoot. Kahoota można wezwać na rozmaitych uczbach, też na uczbach kasiepskiego języka. When można tam tworzeniem rozmaitych testów, kartkówków, gdzie można sprawdzać wiedzę szkołowników, ale też jak na Y, gdzie szkołownicy mają leżność sprawdzać ta swoja wiedza, na przykład, czy wszystko jest zrozumiałe, to z łóżwej uczby. Można też to zrobić na takiej zabawę, na przykład na zyczynku uczbę, gdzie szkołownicy mogą sobie rozgrzać głowę. To jest fajny taki zabawę zyczynku uczbę przede wszystkim. Musimy je też powiedzieć, jakie granice możliwe są tego aplikacje. Przede wszystkim szkołownicy muszą mieć swoje mobilne sprzęty, na przykład mobil albo tabletę. Ci starsi dzieci mogą przynieść takie sprzęty do szkoły, te mniejsi możliwe ten często nie mają. Można dzięki temu wezwać na przykład zrobić to na komputerach. Albo jeśli szkoła ma takie tabletę, to w jedno można na uczbę kasiepskiego języka wypożyczyć takie tabletę i używać na uczbie. Trzeba też pamiętać, że żeby przeprowadzić taki test na uczbie, potrzebny jest rzutnik z projektora albo multimedialny ekran. Jeżeli chcemy wezwać tego Kahoota, łapcie stacjonarny uczbę. Jeżeli idzie o zdaną uczbę, to musimy pamiętać, żeby dziecko mógł udostępnić na jej ekran, tak żeby mogły sobie widzieć numer Y, pytań, odpowiedzi, jakie są możliwe odpowiedzi. Dobrym jest to, że szkołownicy nie muszą mieć swoich kontów na tej platformie. Sygnie bluzwęc na starna, gdzie muszą wpisać swoje imiona i najpierw PIN Y, numer PIN, a później swoje imiona. Teraz płekizia, jak taki test przerektować. Internetową przeglądarkę musimy wpisać Kahoot i wyskoczy nam no, pierwszy z góry to jest Play Kahoot, to jest ten link dla dzieci, które muszą sobie zagrać ta gra, aby wejść na ten test. My wchodzimy w ten dredzi. I pokaże się nam ta główna strona Kahoota. Jełen w angielskim języku, żeby to było po polsku i u góry montuje, gdzie można sobie przetłumaczyć na polski. To jest przede wszystkim ludzie, którzy nie za dobrze znają angielski. I gdy się szkołownicy nie muszą się logować na konto, ale konto to musi mieć szkolnych teren, chce przerektować sobie taki test albo ta igra. Żeby się zalogować, tu u góry z prawej strony mamy zaloguj się. Dzisiaj klikniemy. Możemy to zrobić na 2 irty. Możemy to utworzyć swoje nowe konto, tu na dole, gdzie napisane sign up. Można to też zrobić przez konto Google. I myślę, że nim da dolmaczył, jak to tworzyć konto, bo to każdy tworzyć rozumie, myślę, i to zrobię przez konto Google. Tutaj muszę sobie kliknąć, że chcę to zrobić przez konto. Ja ci konto mam wybrane, bo mam 2 i muszę wpisać hasło. To było niepoprawne, ale teraz się udało. I od razu nas przeciereje na starna Kahoota, gdzie mamy utworzone swoje konto. Tam są udemknie taki wiadło, gdzie trzeba wpisać swoje imiona, do czego to jest utworzone to konto, czy do roboty, czy dla siebie samego, czy do igrów.
No my jedno to robimy dla szkoły, tej dla szkoły. Jemu tu wpisuny, że jem ze szkoły w Przegłowów i swoje imiona też mu wpisuny. Żeby zrobić taki nowy test, tu u góry jest twórz. Musimy to kliknąć i wybieramy to New Kahoot stwórz. Wedęknie nam nowy karta, gdzie musimy wpisać u górę. Tutaj piszemy pytanie, tu możemy dodać webrysk, tu mamy limit czasu, ja ci chcemy dać zecu na to, żeby mogli odpowiedzieć. Może to być 5 sekund, może to być 10 sekund, 20, 30, 60, a nawet 240. Za poprawne odpowiedzi szkołownicy dostają punkty. Można tu zmienić wyrtnota tych punktów i to też idzie o to, że kto rechli odpowiedź, ten dostaje więcej punktów. Na dole piszemy odpowiedzi. Ważne jest tu powiedzieć, że dzieci na swoich mobilkach i tabletach widzą plus taci sygnaturę, taci znaczy. Nie widzą tekstu odpowiedzi i też nie widzą pytania. Tutaj na wzroczniku gdyby, że ważne jest to, żeby na stacjonarnej uczbie mieć rzutnik z projektora albo multimedialny ekran, a w zdalnej uczbie musimy pamiętać, żeby udostępnić na pulpit. Skąd dzieci mogły przeczytać, co idzie i jakie mają odpowiedzi. Ale to później jest przekazia, jak to wejdzie z rzadku szkolnego, taki test, jak to idzie i jak to wejdzie z rzadku szkołownika. Jeśli chcemy utworzyć nowy test, to możemy utworzyć też do tego cały notka web. Tu możemy dodać tytuł, krótki opisek, gdzie można to zapisać. Tu możemy sobie wkleić też link do YouTube, żeby wkleić jakiś film, gdzie w lobby można, w pojeźdalni, gdzie można to webzyrać, ale to jest plus widzieć dla szkolnych, który utworzył ten test, nie dla dzieci. Ja myślę, że to nie jest wytne, my to plus 4D w tym zdaniu na to, żeby webzyrać ci dzieci przeszło czy nie. Tu możemy dodać webkrytka do naszego testu, Język, kaszewskiego nie ma, jest plus płelści. Tu możemy zaznaczyć, kto może widzieć na grę utworzony, może to plus je, albo w siatce. I myślę, że wytno jest dzielec za tym, co tworzymy razem, tej ustawimy to w siatce. Muzyka w lobby to też tak samo jak ten film. Jest obszerechtowy liczba na tym, chcemy za cel przebycieni płezłych miesiąców i czundów roku. Idzie tu łeglowy tekst Alojzy Nagla, rok i jego ćwierodzecy. Tak zrobimy raz krótki test. Tej może tytuł będzie przebycieni płezłych miesiąców. Popisek to nie jest potrzebne, żeby to wpisać, to kwestia to może, żeby jak ktoś będzie przezyrył tym, żeby innym testom czy igrom, to może sobie w jedno przeczytać, nie musi wchadzać, żeby zobaczyć, co tam jest. No, zapisuję to w moim Kahoocie. Tu można sobie dodać webrysk. Można to zrobić albo przez bibliotekę tej aplikacji, albo też można wgrać swój wedding. Tutaj musimy pamiętać, że jeżeli idzie weddingi na je, to muszą być wprawdzie na je, że nie można to wrzucać na przykład z internetu, bo możliwe jest, że ktoś z nas rzeknie, że to nie jest na wedding i że to nie mamy praw do tego. Tutaj wybierzemy sobie wedding z biblioteki systemu, no i na przykład już sobie wezmę przebycienie czynów roku, wezmę sobie zema. Dobrze. No i tych, którzy mogą to widzieć, to będą wszelce. Gotowy i mogę zacząć tworzenie pytań. Pierwsze pytanie, moje przygotowane, to jest, jak nazywa się pierwszy miesiąc w roku?
No i tak, weddingów nie trzeba, ale mogę Wam pokazać, jak to się robi. Możemy też wrzucać jakiś link, albo swój wedding wrzucać. 20 sekund i myślę, że to je tak to stygnie. Wybiera sobie do Westdobe wedding, na przykład tę piramidę i muszę wpisać 4 odpowiedzi. Nie trzeba 4 odpowiedziów, muszą być co najmniej 2. I mamy stecznik, gromicznik, stremiannik i urzędnik. To są 4 i tu z prawej strony musimy zaznaczyć, jaką odpowiedź jest poprawna. No w wszyscy wiemy, że pierwszym miesiącu w roku jest stecznik. Żeby dodać ostatnie pytanie, z lewej strony mamy add question i dodawamy. Tu ja chcę pokazać, jakie rozmaite pytania możemy sobie przerektować. Możemy sobie zrobić taki quiz, jak to przy pierwszym pytaniem. Może to być prawda albo łeż. Tejże przy prawda albo łeż jedno robię tak, że biorę ten quiz i zaznaczam plus 2 odpowiedzi. Bo tu przy prawda i łeż jest plus po angielsku, true or false. A w quizu możemy sobie wpisać swoje odpowiedzi, to jest prawda albo łeż. Tu te 4 ostatnie i tego nie znają, bo to jest dla tych użytkowników, którzy mają konto Pro, czyli tam zapłacili detki, żeby mogli więcej zrobić. I tych detków nie płacą, tej nie mają dostępu. No i weźmiemy sobie jeszcze jedno takie pytanie. Drugie pytanie to na przykład, w jakim miesiącu jest święto samostojności płaszcz. Może być ten webrysk. Muszę też dodać coś na temat weddingów. Pierwszy jest stawia odpowiedzi. Sewnik, czyli to rujan. Może listopadnik. I jest to listopadnik. Tutaj chcę dodać jeszcze w tych weddingach. Tak samo jak tam z możliwością wyboru tych pytaniów, tak samo jest tu z weddingami. Żeby usunąć to, mogę to usunąć tu i żeby dodać ostatni webrysk, to wyglowo jest ten iwer, że tych webrysków nie jest wiele. Jedno, jak chcemy coś spisać, na przykład Kaszuby, wszystko, co się pojawi przez wyszukiwarkę, to wszystko musimy do tych weddingów musimy wykupić dostęp Pro. To jest smutne, ważne, bo nie mamy full dostępu do tych weddingów, a tych weddingów jest naprawdę niewiele. Tu z lewej strony mamy tymę tych webrysków. I są tu na przykład zwierzęta, jest sztuka, biznes, jedzenie, geografię, historię, matematyka, muzyka, polityka, co są teraźniejszość, te rozmaite technologie, sport, telewizja i film, ledze, no i tu są rozmaite ledze. Ale mamy wnet gwestny, że te kaszepcie sprawy nie mamy na tych weddingach. To muszą być takie weddingi, które są w tej bibliotece. No szkoda, ale dobry i to. Bez masoledzy, to tak brus nade. Dobrze. Postawne pytanie. Pytanie, które zostało odnieść do tekstu ciągów roku Alojzy Gwenagla, rok i jego ćwierodziece. Te pierwsze pytanie, ten tekst, to wiele dzieci miał według tekstu Alojzy Gwenagla rok. No i ten rok mógł mieć
jednodecłe, dwojedzecy, troje, abłe, czworo. No i ten rok mieć czworodzecy i możemy przejść do postawienia. Jeśli jedno taci pytanie, które może odemknąć każde wątpliwość, to dzisiaj widzę wielokrotny wybór. Łeglowe w kahuce nie ma możliwości wiele odpowiedzi, bo jak szkołownik zaznaczy jedną, to nie ma możliwości zaznaczenia dredzić czy trzecie. Jest taką radę, żeby na przykład na pytanie, kogo budu zimlewi głębikły, według tekstu to budu i kwietci, i krzew, i drzewianta, szantopirze, żmije i niedźwiedzie. Czyli to w środkach, które są w czerwony, młodry i żółty kartce. Te je radzę, żeby to zrobić na ostatnie, że wszyscy na przykład odpowiedzi są poprawne, albo nie żadna odpowiedź jest poprawna. Tak to idzie. Trzeba kombinować. No dobrze. Jest jeden odpowiedziów, mogę Wam pokazać też na quizu. Na pytanie na przykład, co malowa zema na rutach według tego tekstu. Tej nie musimy w odpowiedziach wpisywać tekstu, na przykład ptychę czy kłetę. Możemy dodać łebrysk. Łebrysk, inaczej wedding, jest tu z prawej strony. Z każdej z prawej strony każdy możliwy odpowiedź. Jeśli klikniemy tu ten łebrysk, to też możemy dodać z biblioteki weddingów, albo możemy wrzucać na łebrysk. Pamiętajcie o tym, że te łebryski muszą być na. Już to wezmę z biblioteki i cielena malowa na przykład zabiera so snik, lód, a moja zielona namalowa awokado. Możemy sobie też spróbować wybrać link z galerię, kwietci. I wyglądało na te kwietci malowa. I tu jest sama nama jakieś wiadło, że to jest dla tych użytkowników premium, że możemy sobie zobaczyć darmowy filmik, albo później. No ale nie możemy tego weddingu wsadzać. Tej może no kwiatków tu nie ma. Rzeknijmy, że tu te rosty na górę to są też kwietci. Jo, te lesty. I niech tą dzeta poprawny odpowiedź. Możemy też dodać, co ze swojego komputera, tak jak wiem, że krechli, załadować łebrysk. Tu akurat im przerechowuję zadania z historii i możemy to wrzucać, ale to nie musimy. Mogą bez blustrzeł odpowiedzi. Musimy pamiętać, żeby zaznaczyć poprawną odpowiedź. I też jest jeden odpowiedziów, to tak jak wiem, że krechli, naprawdę albo łeś. Mamy takie pytanie. Dzieci roku robią wszystko inaczej, jak robi leto przód. I mówimy, albo to była prawda, albo to była łeś. No i to jest łeś. Dzieci roku robią wszystko tak samo, jak robi leto przód. To jest tekst. W jedno możemy edytować te wszystkie pytania, jeśli jaki jesteśmy przód zrobile, możemy to w stule i to ma sama pokazuje to pierwsze pytanie. Jeśli już myślimy, że to jest zrobione, to w prawie górnym rogu jest gotowy. Klikamy gotowy i mamy trzy możliwości. Przetestować tego kahuta, zagrać z deca materiału od razu, albo udostępnić to innym szkolnym, na przykład przez maila. Na przykład chce to, żeby ktoś od razu miał, na przykład wajdreszka albo wajdrek, żeby od razu miał to w swoim zbiorze,
Можете to wysłać link przez maila. Ми зробимо загруметери, та й покажу вам, як то będzie najpierw web-stronę szkolnego, a później pokażę wam, jak to będzie web-stronę społecznego szkołownika. Tak, mamy gotowy i chcemy zaraz teraz. Możemy to zrobić w formie tak jak na uczbie, albo przedzelać to konkretnie do jakiej persony. My sobie zrobimy nauczanie. Możemy sobie wybrać, na jakie te dzieci mają grać. Czy to w klasycznym, każdy sum ma swojego tableta albo mobilka, albo to można to robić w karnowym trybie. My sobie zrobimy klasyczny tryb i u góry wyświetli się nam PIN. PIN jest taki 417. Już są na mobilce tego robię, żeby, bo to inaczej wam nie pokaże, jak to wejść. Wpisy są 417, 8532. Trzeba pamiętać, że ten numer za każdym razem jest inny. Czyli wyjdziemy z tej strony tery i wyjdziemy jeszcze raz, pokaże nam nowy numer. Jeśli dzieci mają wpisane, klikają tam Enter i muszą podać swoje imiono. I te wszystkie dzieci robić tatuę na swoim płynnicy. No i jak widać, że już wszystkie dzieci są, może to są nacząć igra. I teraz, to będzie widzę, to co będzie to widzę leciej, albo na rzutniku będzie wyświetlony webczas tej zabawy. Pierwszy, jak nazywa sam pierwszy miesiąc w roku, dzieci mają teraz 20 sekund, tu z lewej strony jest czas pokazany, dzieci wiedzą, wiele czasu im stało, tu jest ten wedding, no on nie jest jakby sparłączony z tym pytaniem, ale to po prostu pokazać, jak to będzie. No i dzieci klikają, czyli ostatnie dziecko kliknie, test za sum skończy. A jeżeli ktoś będzie czekał do końca i nie odpowie, to całe 20 sekund minie. Jeszcze skończy pytanie. Tu możemy zobaczyć, wiele dzieci odpowiedziało dobrze, dobrze są oznaczone te odpowiedzi z takim ptychą, a te lechy odpowiedzi to nie mają żadnego znaku, plus mają liczba tych dzieci, które odpowiedziały na romicznik, stroniennik, łóżek. Postawmy pytanie. Idziemy teraz dalej. Tu jest podręchowanie wyników wszystkich dzieci. Kto jak, tak jak wiem, Rechli rzekł, my więcej tych punktów zdobywają te dzieci, które odpowiedziały na Rechli. Ale głowo, jak to z lepiej odpowiedział, to nie dostało ni żadnego punktu. Postawmy pytanie. W jakim miesiącu jest święto samostojności płci? No to jest łatwo wiedzieć, że to jest w listopadzie. Postawne pytanie, tu jedno musimy klikać, żeby przesunąć to dalej. Wiele dzieci miał rok według tekstu, ale jest tego nagle. Teraz zrobię lechy odpowiedź i na przykład kliknę sobie jedno dziecko. I tu jak im gydał, ten ptych jest się odpowiedź ze zielonym, czyli 4 dzieci, i tu jest 0 poprawnych odpowiedzi. I tak samo na modry i żółty, to były niepoprawne odpowiedzi, a na czerwoną też lechą odpowiedziała jedna persona. Postawmy pytanie. Kogo budzą zem z domowej głostikły? Kwitci, krze i drzewianta, szantopierze, żnije i miedwidze, wszystkie odpowiedzi są poprawne. No to łeglowo to są te poprawne, te wszystkie. Piąte pytanie, co malowa zema na rutach? Tu są te łebryści. I możemy, widzą po prostu te kafelci, nie widzą tych odcinków, widzą je na tych multimedialnych ekranach albo rzutnikach, albo na pulpice. No i łeglowo te uszło te kwietci, ale no, nawet im plus lestę. Tutaj klikam lestę. I, tu im nie zdążył. Nie zdążyłem kliknąć, bo pierwszy chcę na komputerze to zrobić, nie na mojej mobilce i to było, zapelowało mnie czas. I nie dostałem mi żadnego punktu.
Sljedne питання, gdzie sudyce roku robią wszystko inaczej, jak robili to wszędzie. Tu jest sala przepraszam mocniej, kopiował te wyrazy z Worda. No i tu mamy prawda albo łeś, no i to jest albo łeś. Dobry. I tu też są fale, przepraszam mocniej. Na końcu jest pokazanie jakby pierwszych 3 placów. Jest to dla dzieci fajnie tacy uznani, że mają ten pierwszy, drugi albo trzeci plac. Są wtedy błyszne redowne. No i jak już wiemy, w tym pierwszy, drugi, trzeci plac możemy przejść do takiego raportu, gdzie możemy zobaczyć, jacy dzieci dały odpowiedzi. Tu jest z prawej strony, tak na wyśrodku, jest wyświetl pełny raport. I wybacimy są full raporta. Dobrze rozegrane, to są 6% poprawnych odpowiedziów. I tu możemy sobie zobaczyć, jak te dzieci grały. Na przykład Robert, jak on grał. I tu mamy wszystkie pytania, jaki on udzielił, jaki dobry, jaki lechy, w jakim czasu, czy długo się zastanowił i wiele punktów on zdobył. I to jest ważne też dlatego, bo jak robimy zdane nauczanie, to mamy swój dlatego, że te raporty, te wyniki w jedną moment. I możemy, jak ktoś zamienił, jaki na przykład starszy tych dzieci, albo dyrektor, że ktoś może rzec, że my jesteśmy co złego zrobili źle z prydzелem. W jedno możemy to odemknąć, jeszcze raz sprawdzić, albo pokazać, że dobrze jesteśmy to sprawdzili i taką notę to dziecko dostał. Żeby szkołownicy mogły sobie wejść na stronę Kahoota, gdzie mogą się zalogować do gry, no lepiej jest wpisać Kahoot PIN, wtedy numer zapewne, że pierwszy z góry Play Kahoot, Enter Game PIN Here, szkołownicy to klikną, pojawi im się plac, gdzie mogą sobie wpisać numer PIN. Ten PIN to jest, jedno widzą, czy udostępnicie numer na swoim multimedialnym ekranie czy rzutniku. Później muszą to wejść, wpływają swoje imiono, no lepiej imiono, może tam pierwsza letra nazwiska, bo dla nas to jest łatwiej, żeby później odczytać, a też nie ma takiej zagrożby, że podawamy dane dzieci. No i można nacząć ta gra. My sobie pokazało, że już wszyscy są, że jem, mogę zobaczyć moje imię na ekranie i można nacząć grę. Pierwsze pytanie. Tu tego nie widzę na komputerze. Plus widzę te kafelci. I tak wierno te szkołownicy mają, że widzą plus te kafelci. Czerwony, młody, żółty i zielony. Pytanie dotykało sam pierwszego miesiąca. Był to stecznik, był to czerwony. I takie jem gdy na zaczęciu. Bardzo ważne jest to, żeby te dzieci mogły widzieć pytania i odpowiedzi, bo bez tego staniedy. No i może jeszcze jedno pokażę pytanie, jak to wezdzie. Pytanie 2. To pytanie dotykało sam, w jakim miesiącu jest święto samostójności Polski. Syrnik, rujan, żółty był listopadnik, a zielony był głębnik. No i był to listopadnik. Dobrze. To z tego jest wsiadkłe, z tego jest rzadko szkołownika. Teraz jest, żeby chcę pokazać, jak wejść z tej quiz. Na przykład w czasu, kiedy chcemy sobie nowo zalogować na konto i
Або, например, nalest napłacamy udwie za rok, żeby nalest je 400 iga. Jak jest zaległe buny na tej najłeglowy starnie, na najinkwence, można to chutko zrobić z prawej strony, tu jest lesta na ich trzech ostatnich, trzech slidnych, albo więcej jak wezmę testów, ale żeby sobie łebać swoje starsi kahutę, to wchodzimy w kahut i tu jest zakładka moje kahut. I tu mamy lista wszystkich swoich testów. To są takie moje utworzone dla mnie, tak dla zabawy, żeby wiedzieć, jak to robić. Żeby na przykład znaleźć innych użytkowników Kahoot, tu możemy sobie kliknąć odkryć. I wpisujemy tyma takiego quizu, na przykład Kaszubę, może to wyskoczyć, a i je. Na przykład wejrowe, mnożenie zelenych pamięci, Kaszubi są łatwy test w Kaszebach. Co tu jest? Tutaj też ledowa sztuka, folklor, łowiec ci test. Tutaj możemy co szukać rozmaite. Tych kaszepcich nie ma wiele. Tej wyrtno je celat sa zniesiła. Mam nadzieję, że to było jasne, to co im rzekło o tym Kahoocie, że wszyscy zrozumieli, jak zrobić swój prosty, albo bardziej dręczy, trudny test. I chcę też podziękować uczniom, użytkownikom, tym twórcom takich webinarów, z których im się wiele też nauczył. Fajnie, że robimy to razem. A co do Kahoota, to tak jak jem gadał, że wyrtno je zelecca zniesiła, żeby na tym Kahoocie też były rozmaite rzeczy, jakie możemy wezwać razem na uczbach kaszepskiego języka. Za to wszystko Bóg zapłać i do usłyszenia wszystkiego belnego na ten nowy rok. Bóg zapłać.